Prezidente Autoridade Munisípiu Ataúro promete sei tau prioridade boot liu ba infraestrutura báziku durante iha ninia mandatu tinan 5 mai. Prezidente Autoridade Munisípiu Ataúro, Mateus Belo, hato'o promesa ne'e ba jornalista sira iha nia rezidénsia Vila Gracia, Maumeta, Vila Ataúro, kinta-feira loron 8 fulan Fevereiru tinan ne'e. Razaun fó prioridade ba infraestrutura báziku iha tinan 5 mai ne'e, tanba asuntu bee moos no estrada sei sai problema ba komunidade Ataúro durante ne'e. Nia promete durante iha nia mandatu sei rezolve problema estrada, hodi komunidade sira bele bá asesu saúde, edukasaun no seluk tan. Importante liu ba Ataúro ba tinan 5, ho jeografikamente ne'ebé mak akontese Ataúro, ho mós kondisaun reál. Ba tinan 5 mai oin, importante liu mak ita tau prioridade ba iha infraestrutura bázika. Ho ita-nia kondisaun daudaun agora atuál, ita sei tau prioridade liu ba nesesidade bázika. Liga ba bee moos, ne'e asuntu mais importante. Ba tinan 5, ita sei fó prioridade ba ne'e. Tanba ita hetan ona konfirmasaun katak empreza públika, BTL nian, sira sei la intervein ba Ataúro, tanba Ataúro iha fundu sira knaar ne'ebé mai husi FEDA, ne'ebé ita sei tau prioridade ba liuhusi orsamentu FEDA nian, para bele finansia oinsá atu fó atensaun másimu ba iha asuntu bee moos. Liga ba infraestrutura báziku, liga ba konektividade. Ita hatene katak Ataúro jeografikamente haketak ho Dili, ho tasi. Entaun, buat ne'ebé importante ba ami mak tenke ser kria infraestrutura, fasilidade liuliu portu ne'ebé sai hanesan odamatan ba dezenvolvimentu Ataúro. Ba futuru, oinsá ita bele halo konstrusaun foun. Konstrusaun foun ba portu, para bele fasilita movimentasaun liuliu ba pasajeirus ne'ebé mak atraka iha Ataúro, bele iha kontinuidade. I, ao mesmo tempo, ita mós fó atensaun ba iha konektividade liga ba estrada rurál, ba área sira ne'ebé izoladu, aldeia sira, para komunidade mós bele asesu. Liuliu liga ba infraestrutura báziku, liga ba atividade ekonómika, para ita-nia komunidade sira bele lori produtu sira ba iha merkadu. Mós bele asesu ba saúde, edukasaun. Para komunidade sira ne'ebé izola, ita bele iha movimentasaun ne'ebé di'ak para bele fasilita. Dalan kapitál ne'e mais importante. Ne'e sai asuntu importante. Ne'ebé ita fó prioridade másimu oinsá atu halo konstrusaun tanba ne'e hanesan odamatan. Ita sai ona autoridade munisípiu, autoridade administrativa, com certeza ita-nia beneka barak, imajen importante ba iha ita-nia kapitál, ita tenke kria kondisaun. Ne'e mós sai prioridade ba tempu. Asuntu seluk ne'ebé ita presiza toka ba iha dezenvolvimentu iha área xave sira. Hanesan ba iha oinsá atu fó prestasaun servisu di'ak, hanesan saúde, edukasaun. Ne'e área xave ne'ebé maka bele garante kualidade moris ba komunidade. Ne'ebé sai asuntu importante, oinsá ita bele fó atensaun. Husi Ataúro, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.